Ам өске таварылгаларны көрүп көөрүңер, жестен оос канчаар тыптып кээриниң база бир харын оон ховар таварылгалары дээрге бо синовиальная киста из-за синовиальная киста болуп турар. Синовиальная киста дээрге бо хендирбе аразында дугоотростчатый сустав деп чүведен ам иштинден мынаар үнүп келген харын суглаңгы болуп турар, ыйлаңгы киста болуп турар. Чамдыкта харын бир опухоль кылдыр-даа бодай бээр боор, ындыг таварылгалар турар хире чорду. Ынчалза-даа ол дээрге ынчалдыр колдуунда көөрге, бо көрүңер даан, чүстүң дөзүнден үнген мындыг борбак, ындыг ак, ындыг суглуг чүве боорга-ла харын колдуу-ла синовиальный киста боор болуп турар ийин. Олар база чүн чанны базып болур, нервилер араны базып болур, стеноз тургузуп болур болуп турар. Ындыг болуп турар ийин-ле. Ол болуп турар. Дараазында, ийе, мында база ол-ла чоруктар болуп турар харын, параартикулярные кисты дээрге-ле чүс чанында суглаңгылар деп турар ийин. Бо база-дыр бе харын бо. Оон үнгеш мында кыдыында чоруткан болуп турар. Ол-дур бе, ооң соонда харын ынчалдыр үнүп кээштиң, стеноз кылдырар химическое раздражение корешков база деп турар-дыр. Ынчап баарга база хол-бут билинместеп, шала ындыг аартып, ынчаар боор болуп турар ийин. Анаа албан механическое раздражение эвес, химическое раздражение база болу бээр таварылгада-даа. Ындыг болуп турар ийин. Бо корешоктар харын албан кыстыгар эвес, анаа раздражение база тыптып кээр болуп турар ийин бо нервилерге. Ынчангаштың харын ынча деп тайылбырлап турар чорду. Ол чүве чогум дег чүүлдү кылдыр көөр кижи-дир мен, шынап-ла. Чамдык таварылгалар ындыг-ла ой. Бут-бат билдинмес-даа болза, анаа аартып-ууртуп, шуут изиңейн, азыңайн ынчап баар ындыг кырыыжылар турар боор аан. Ол дээрге-ле харын чүгле кырыыжы эвес, ол дээрге-ле харын шуут кыстырып эвес, анаа хуулдуруп чоруп турар ийин ол нервилерни. Раздражают корешок. Бо дээрге обызвествление задней продольной связки деп чүве-дир бо. Көрүңер даан, МРТ-де болза, ол чүве мындыг караңгы өңнүг болгаштың көзүлбейн барып турар ам-даа. Билдинмес ам. Бо та сөөк, та чүү, харын анаа сиир база караңгы өңнүг чоп. Шуут кортикальный, сөөктүң кортикальный слой деп чүвези база караңгы боор чоп, ынчангаш билдинмес болуп турар ам. КТ-де тыртыптарга, ол дээрге сөөк дээрзи көстүп кээн болуп турар, көрүңер даан, бо сөөктелип каан болуп турар. Артыкы узун тургаар чоруткан сиир, бо задняя продольная связка. Бо база аксиальный срез-тир бо. Мында көстүп турар. Ол болуп турар. Оон чамдык таварылгаларда кырыыжы база ынчалдыр сөөктелип калган таварылгалар база туруп ужурун бо. Көрүңер даан, анаа Т1 МРТ-ге болза Т1-де көөрге мындыг харын анаа кырыыжы-дыр бе. Ындыг кап-ла караңгы, харын шагдакы-ла бирээли ындыг кырыыжы кылдыр көстүп турар ам-даа. Шуут ындыг билдинмес болуп турар. Ам КТ-ге тыртыптарга, көрүңер даан, сөөктелип каан болуп турар хавы. Анаа ындыг сөөк апарган бо. Ол-ла кырыыжы болуп турар ийин-ле. Чүгле сөөктелип каан. Ындыг таварылгалар турар база болуп турар. Ол анкилозирующий спондилит дээрге шуут көрүңер даан, бо ынчангаштың оорга-моюн аарыгын кандыг-даа чылдагааннарлыг болуп болур ийин, шуут шыңган сиирлерден аңгыда база шуут аарыглар эңдерик болуп турар. Бирээзи анкилозирующий спондилит дээрге бо шупту хендирбелер кыжып ажа берген-дир болуп турар. Көрүңер даан, мында Т2-де харын чамдыктары жировая дегенерация чоруп турар боор. Чамдыктары жировая дегенерация дээрге адырам. Ийе, көрүңер даан. Бо мында ак бо чырык черлер стир режимге чиде берген болуп турар шей. Ынчаарга ол дээрге модик 2 болуп турар аан. Ам бо стирге четпээн бо ак черлер артып каан дээрге-ле суг болуп турар ийин. Чаа ыжып келген болуп турар. Модик 1 деп бээрге бо, көрүңер даан, бо. Ынчангаштың шуут бүдүн хендирбелерде ындыг черлер бар. Көрүңер даан, мында шуут ак ок дээштиң-ле база шуут эңдере болуп турар харын. Ол болуп турар, ынчангаштың аарыглар эңдере боор. Ындыг дийин. Спондилолистез деп чүве база бар. Спондилолистез дээрге кырында турар харын хендирбелер бот-боттарының, хендирбелер бот-боттарының туружундан шимчей бээр болуп турар ийин. Бирээзи мурнунче, бирээзи артынче. Ынчап кээрге ам көрүңер даан, мында болза антелистез чоруп турар-дыр бе. Бо L4-түр бе, L4, L5-ке хамаарыштыр мурнунче чылый берген болуп турар. Ынчаарда бо фасеточный сустав база, көрүңер даан, кызып эгелээр, кызаалай берген болуп турар бо аразы. Мында чогум мында чүгээр-дир бе, ындыг улуг, мында кызаалай берген болуп турар спондилолистез үезинде. Ынчангаштың чүү-даа туруп болур болуп турар оорга-моюнга. Бо дээрге ооң соонда миелопатиязы тургустунуп кээп болур болуп турар. Көрүңер даан, үр үе дургузунда ынчалдыр кызывааш тургаштың, чүннү база баксырадыптар болуп турар. Мында көрүңер даан, чырай берген бо кезек черлерде. Миелопатия, очаги миелопатии, бо улуг грыжа база шуут баскаштың, че агартыр, ынчап барган, ынчаар орта база хан хол-бут билинместеп, безин куду шуут бут-бат-даа ынчап барып болур, ынчан моюннуң, моюн кезээнде че. Бо дээрге моюн-дур бо. Шейный отдел позвоночника. Очаги миелопатии. Ол болуп турар, ооң соонда анаа хан кезиишкин соонда база ындыг сорбулар артып каап болур болуп турар. Послеоперационно рубцово-спаечные изменения. Бо көөрге мындыг-мандыг кара-кура ындыг черлер база бар бооп болур боор. Спондилолиз дээрге ам тело позвонка биле дуга позвонка деп чүве бар болган ийик бе. Көрүңер даан, ам тело позвонка биле дуга позвонканың аразында ол сөөк шуут хан чидип, эстип каар болуп турар. Ынча көрүңер даан. Мында болза бо тело позвонка, дуга позвонка болур бе? Аразында сөөк бар болуп турар. Бар, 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 бар. А мында болза ол чиде берген, ам көрүңер даан, мындыг куруг. Мына ындыг. Ол дээрге спондилолиз боло берген. Шуут демнетир аар-уурже хан шын эвес көдүрүп, шуут ынчап азы төрүмелинден чок болза, база спондилолистиг бооп болур. Ол дээрге-ле харын хендирбе шуут ындыг быжыг эвес болуп тур. Хан колдуунда маа чогум кегжир база турар-ла, уже хрящевая ткань. Ынчалза-даа база дөмей-ле сөөк ышкаш хаяа быжыг боор. База чүү-даа болуп болур, хан аартыр-ууртуур чылдагаанын база бир ол болуп болур. Массаж-пассаж чүнү-даа канчаар хей, чиңненип чаңнанырга чүнү-даа канчаар хей, хандыг таварылгаларда чүү-даа болуп болур болуп турар. Бо МРТ-ниң көрүп өөренирниң ажыы хан ындыг-ла хире чорду. Ынчангаш кижи мануальный терапевт азы массажист тургаштың суг болза, чүгле дуу шыңганын сиирлер, шуут бир шыңган сиирлер дээш база ынчап туруп бээр болур шектинештиң. Хан хөй кезиинде шыңган сиирлер, ынчалза-даа оон өске органның аарыглары шуут кара эңдере. Ындыг болуп турар ийин. Ол-дур бе? Чаа.